Ellis, ymlaen? Ie, Melanie, ti'n iawn? Bingwm, coffi bach dy fi, ti'n mynd am? Caffi, cling. Cling. Fy enw yw Ellis a dwi'n creu cynnwys ar yr app TikTok. Fi'n licio just pigo lan fath o llyfr sy'n cymryd fi i byd arall. Fi jyst yn bwydo bant o y cymeriadau yma, y sefyllfeydd maen nhw'n mynd trwyddo. A mae jyst yn really helpu fi gyda creu TikTok ag ati. Melanie ydw i, dwi'n cyflwy'n wraig ac ysgrifennu wraig o Gaerdydd. Mae llyfrau'n gallu helpu ti i deimlo rhan o cymuned byd eang, wrth agor dy feddwl i brofiadau falle dwi ti ddim yn profiadu o ddydd i ddydd. Ond mae'n helpu ti i well deall bobl eraill. Mae fe'n lwys gallu rhannu profiadau o ddarllen gyda dy ffrindiau, gyda dy cymuned, achos weithio mae hwnna yn annog ti darllen mwy, yn dydi? Yn union, ie. Falle chi ddim yn offi'r un peth, ond never know till you try. Mae'n hynod bwysig bod llyfrau yn cynrychioli y iaith Gymraeg, achos dwi'n meddwl bod yna dal camdealltwriaeth weithiau am y rôl mae'r iaith yn chwarae yn ein diwylliant ni. Felly mae'n hynod bwysig bod ni, bobl Cymru Cymraeg, yn cael ein weld yn y ffordd yna, a mae fe jyst yn lledaenu'r anwybyddiaeth yna. Fi'n meddwl mae'n rili bwysig i gael llyfrau sy'n adlewyrchu Cymru fodern. Oherwydd, wel i fi yn bersonol, fi'n offi gweld fy hun yn fy llyfrau am dyn hoyw sy'n byw yng Nghymru. Os i ti yn lleiafrif, mae'n hynod bwysig dy fod ti'n cael dy gynrychioli. A hefyd i bobl tu allan o Gymru, mae'n bwysig bod nhw'n cael y siawns i ddysgu am Gymru trwy llyfrau. Mae'n rili leis i weld, achos mae'n gwneud i fi deimlo fel fi'n cael ei cynrychioli yn fy newylliant i, a mae hwnna'n rhywbeth rili leis i weld.